Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha sizawuza nomba ke wokubana ke izembe libekiwe pha eNaturena. Njengoba niyazi into yokubana ke sikumagqibela kankqoyi ke wesizini ke efikelela esiphelweni. Zininzi ke izinto ezizakwenzeka notshintsho ke masilolindela abaphulaphuli ke kunee-players ke ezingakasayiniswa zi-contracts ekubonakala into yokubana ke iKaizer Chiefs ingazikhulula ingakumbi kwizistrikers zabo, ngoba kunamagama ayi-4 abawabaluleleyo, uIgadora, uKhanyisa Mayo, uAshley Dupreez, umfana omdala uMorris. Kuthiwa loo magama ke angabonakala ke etsiba umgubasi phaa eNaturena ephuma ekhululwa. Ngesizathu esinye kuthiwa ke loo madoda omane akho nto ingako athi ayenza ngaphakathi eNaturena, akho sizathu esingenza into yokubana loo madoda agcinwe phaa ngaphakathi eNaturena. Umzekelo, uKhanyisa Mayo weza ngelowuni elowunwa liqela lapha eAlgeria, umfana omdala elowunelwa phaa iKaizer Chiefs, kodwa ke kwanentetha ethi kwilowuni yakhe if iKaizer Chiefs iyabona into yokubana ke noko iyonelisekile yiperformance kaKhanyisa Mayo, ingakwazi ukunyuka nengalo. Ukunyuka nengalo kanjani na? Ekupheleni kwelowuni yakhe ingakwazi iKaizer Chiefs ukuthi ke sithengiseleni kuKhanyisa Mayo ngoba iperformance yakhe siyithandile, kodwa uzothi ga ngoku iperformance kaMayo baphulaphula bephantsi kakhulu, hayi le imimthengisa kwiKaizer Chiefs, isandla sakhe kangasinyuse. Nawukhumbula ke laa team ithi iKaizer Chiefs ingabeka i-10 million ke emveni kwale loan kaKhanyisa Mayo, imthathu uKhanyisa Mayo ngokusesikweni. Khanizibuza umbuzo ke nina ke, izayikhupha njani loo mali iKaizer Chiefs kwiplayer ekange performe ibilowunelwe yona esuka phaa kwelaa qela laseAlgeria? Siyeke ke into yokubana ke thina simazi uKhanyisa Mayo ngoba ke ebenguKhanyisa Mayo kwelaa qela lapha eKapa. Sithetha ngoKhanyisa Mayo ngokoye ngelowuni iKaizer Chiefs ebekumele uba into yokubana kusebenzele into yokubana iKaizer Chiefs imthenge imbhatale. Liphelile ixesha lelowuni ngoku, mele buyele phaa eAlgeria. Ithi ke laa team ke ngoku iba ke iKaizer Chiefs yonelisekile iperformance kaMayo, mayikhuphe le 10 million uMayo abe ngoweKaizer Chiefs. Ndicela ke nizibuze umbuzo into yokubana ke iKaizer Chiefs ingakwazi na uyenza loo nto kwiplayer eperforme njengoMayo. Ayingeyedwa uDupreez naye umfana omdala ukhokhela into yokubana iKaizer Chiefs idecide ukumkhulula. uMorris iKaizer Chiefs ifuna ukumkhulula. Igadora uyabalwa naye. Baphulaphula ke ningake ningene ke nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.